Pi Saba Michael min ti ahi lou am tia le ama jong hi Hasidim ho lah a dinga alen pen nasa pen loi khat na hi ahi chun. Ipi asei em tia le Pathen in leiset chung hi ahin semna dinga hi kum 7000 sung sese ahin sem ding hi. Mihem khat in, mi khat sese leiset chunga hung peng hen lang, Baruch hu, Baruch Shemo. Pathen ama thangvah in um hen lang, amin theng chu thangvah in um hen. Akhan Israeli ho ahelou tama tam nalai bai chu. Baruch hu, Baruch Shemo, Baruch hu, Baruch Shemo ti asei khel bai chu. Baruch hu lou pi chu. Baruch hu, Baruch Shemo hi chu. Ahelou chu Israeli tampi tai. Hetting chu Israeli ahi mana, halakha het dingin koi hi be tau. Eimite le het jou ve, theng theng sei hen lang hi. Katoh lou pi chu, eimite ithip jo mama di jo ma sanga. Aja ma on thil khat ahin bol val, kei hi kadih lou kha ti kigel neo ji ahi chu. Nai sai lou pi chu. Eia dih jo tama tam hi. Chi Baruch hu, Baruch Shemo, khat seh seh sei dingin leiset chunga mihem khat hung peng ding hijongle. Seh seh sei ding hijongle. Leiset chung Pathen ahin sem lou um e. Khat vei seh seh hung kiseina dinga jong. Baruch hu, Baruch Shemo, 1000 toh, Amen khat vei kisei kibang e ti. Amen loupi dan dan chu. Hiche Amen 1000 ma toh, Yehi Shemei Rabba khat vei kisei toh, thakhat kit e. Aloupi dan dan chu. Yehi Shemei Rabba 1000 kisei toh, Torah thuchang khat akite jou e. Torah thuchang khat loupi dan dan chu na le. Hiche Torah thuchang khat seh seh ding jal a chu. Hiche Baruch hu, Baruch Shemo khat seh seh ding jal a leiset kum 7000 akisem dinga lom ahi, hung hi jeng Pathen ahin sem jeng ding ahi a le. Ahi a le Torah chang khat jai jat in ta diu ve. Chuti ahile sun cheng le nilhah cheng le Rav Gidon koma hi a, lai a hi a. Shiur hung pan pan pau hi chan gei a chan vo hung sang ding ham. Kal vachomer chu kiu seh chu lou a sun ilhum lhum a. Mo um sanga Shiur Torah YouTube a dimset ding ngai ta chu mihem ijat in chan vo ijat kilo toh na um ding ham. Na le. Hi a, hiche ho hi gel khoh angai ati chu, chuti lou a le chunglang lhon tile. Oh he, i kabol, iti dan a, chan chi banga hoi um, Shiur Torah um, chat a, kabol a thei ding lampi ma kan bol talou, ti ding, kisih ding upai neilou ding ahi e. Hethem vam chu nikho teng le chu. Chun veleu hen, Erev Shabbat hung lhun teng le, deisa chu ipi ham tia le, sakhao ho kicheck tu mang ahi ati chu. Ijat ham tu kato ta, ka sakhao a sum kana pu, Shabbat hung ta, sum kana pu, alou a le, earpiece ho jong kana pu, kom na um jin na le. Halakha nungjui a ipi bol le, Shabbat lut ta chu, ipi na lo di ta, chu chu. Mukche chu, tohkhah ding a su hi ahi ta chu, tohkhah le ding. Halakha nungjui a mukche kiti chu, na dop, na choi ngal a hi a le, na koilhah tokah seh a isur um poi ati. Na nop nop na mun a choi le le, ta khoh talou chu. Na koilhah ta, na koilhah teng la sur um di. Sur hi pan di. Nge na sakhao sunga na pu hin tin, tham ngai talou jeu, Shabbat jou teng le ladoh in ta. Hethem vam, Shabbat sunga na tu na suh ling dia ne, na ikhat sanga chu Shabbat jou teng le bol in ta. Hethem vam. Chuti chu hin tin ahinla, deisa chu sei bang a, Shabbat hung lhung ding kon le, abon a kicheck ding umlou na mukche na le, aboi louna dinga.